Onak kanduang badan di ayah, tunggak pananai rumah gadang, pasak jo kungkuang di nagari. Dangakan malah elok-elok nak, dibilai tali nan sayuik, panyambuang bangkalai lamo. Sungai Batang bakampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang anak duduak, ayah maansua jo bicaro. Elok-elok buyuang ka parak, tutuah ladahan kayu jua, ambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok buyuang manyimak, kok lai tasabuik ni nan bana, ambiak ka guru ka pambandiang. Nyampang nan bukan nan tabaco, ulah dek binguang badan juo, tinggakan jadi sarok laman, ka Tuhan tobatlah ayah. Dulu lah ayah sabuik juo, baraso mangko manusia dijadikan untuak pamimpin di alam ko, khalifatullah jabatannyo, wakia Tuhan di muko bumi. Kamudian nan daripado itu, kapado kito laki-laki dibari pulo tugas khusus sabagai pamimpin parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pamimpin bagi wanita. Baitu bunyi Surat Nisa ayat ka-34. Di ayat lain Allah firmankan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah dirimu dan ahlimu dari api neraka. Siapo nan ahli manuruik syarak? Partamo istri, kaduo anak, katigo nan di bawah parwalian. Merekalah nan ka disalamaikkan lahia batin dunia akhirat. Mako dek sabab karano itu nak, sabagai anak laki-laki nan di maso kutiko nanti lamo lambek ka tibo juo, waang ka jadi urang gadang mamikua baban tangguang jawab pamimpin di rumah tanggo. Bukan mudah jadi gubalo nak. Sajak parentah nan sabuah, taruih larangan nan sapatah, caro mauruih anak bini, lai koh taracak dalam banak, manyimpang dari hukum. Tantangan apakah babarikan? Nasi sarimah nan basuo, aia satitiak nan bataguak, pitih sakupang ka balanjo, kain sabanang nan bapakai, lai koh di jalan Allah atau bacampua barang haram? Sadonyo ka ditanyo nak, sadonyo ka disudi disiasek, dipareso di meja hijau di hadapan Kadi Rabun Jalil. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Baitu Rasulullah baparingek. Mako jan padolah nanti payah bana nak. Upah ka jawek kabo pincang, dihalau bahabih hari, utang lah nyato batungguan. Kini-kini ayah kanakan, hati-hati mancari jodoh. Jan basuo bak kato urang, babaju kasumbo lusuah, bakatak-katak di langan, lah buiah mangkonyo rusuah, mandapek raso kailangan. Tansano mamiliah kayu ka bajak, mako carilah nan lantiak landai, nan bungkuak agak malaua, jan rumik bana manarahnyo. Piliah dagiangnyo nan bapilin, bamatan bamato-mato, batareh baurek-urek. Mukasuiknyo kok tasorong bajak ka batu, usah maliwak mato singka, kabau nan indak payah amek. Satantang mamiliah parampuan, ado anam nan ka dipandang. Manolah wajah nan anam? Partamo, rancak ruponyo. Kaduo, mulia bansonyo. Katigo, banyak aratonyo. Kaampek, tinggi sikolanyo. Kalimo, haluih budinyo. Nan kaanam, taat agamonyo. Carilah sabalik kampuang, Yuang. Pareso bilang nagari, bak mamiliah baniah ka tampang. Nan rupo elok rawiknyo rancak, kok kuniang putiah barasiah, kok itam manih manjalinok. Gadang nan indak gadang bana, gapuak tangguang kuruih tak jadi. Langkahnyo tagonyek-gonyek, lenggoknyo cando baukua, caliak taduah pandang mandanyuik. Pado galak sanian nan labiah, indak basikek manih juo. Sudah itu, nan banso tinggi badarah biru. Anak rajo turun-tamurun, anak puti sunduik-basunduik. Ibu dosen, bapak pejabat, mamak cadiak urang tapandang, minantu lareh dahulunyo. Piliahlah pulo nan kayo banyak arato. Sawah bajanjang turun bukik, parak laweh tumpak-batumpak, bantian jo kabau tak tabilang. Rumah mewah, oto balirik, tokonyo sabalik pasa, tiok bank badeposito, jo remot mambukak laci. Satantang sikolanyo, urang tadidik tapalaja, S1 di bidang hukum, pasca sarjana ekonomi, doktoranda bagajuik pulo, kini MA nan diangannyo. Baso Inggirih bak aia tajun, baso Jerman indak maangok, konolah Japang jo Mandarin. Alun sampai di sinan sajo, Yuang. Nan baradat babudi haluih, tutua lunak kato marandah, gayanyo anggun kaibuan. Lincah supel basopan santun, tapakai tata krama kode jo etik pergaulan, sahinggo madok ka bawah tak manakua, di ateh pantang kalinduangan, kayo masikin tak basisiah. Pangabisan nak, Gadih muslimah pakai jilbab, iman taguah, amalan taat, juaro umum MTQ, panguruih remaja masjid, pandai dakwah bacaramah. Itu kok kandak buliah pintak balaku tu, Buyuang. Tapi manuruik pandapek ayah, raso tak mungkin ka batamu. Sarik buliah larang basuo, antah di dalam kato-kato. Kadang-kadang iyolah dapek nan di ati, tapi tak dapek bakandak ati. Nan bak ibarat pantun urang, patah silaro junjuang siriah, maraok ka rumpun bambu, daun nan duo tigo alai diganti anak dari baso. Satokoh kain dipiliah. Alah lah dapek nan katuju, banang aluih coraknyo kanai, sayang bajinjai kapalonyo. Kok tidak basuo nan sadonantun. Di antaro nan anam ka dicaliak, usah tatumpu ka nan ampek, tapi utamokan nan duo macam, yaitu budi jo agamo. Sabab akibaiknyo, nak, rancak rupo indak baiman, itu pangka cilako dalam kampuang, manggata dalam nagari. Mulia banso babudi indak, congkak takabua tantangannyo manjajok di masyarakat. Urang kayo jauah agamo, tumbuahlah tamak jo sarakah, jo pitih urang diagonyo. Ilmu tinggi akhlaknyo kurang, alamaik cadiak nak manjua, nagara digadaikannyo. Sabaliaknyo nah, rupo kurang tampan manangah, awak bansaik sikola tangguang urang darai, banso di bawah sudah yatim piatu pulo, tapi inyo babudi elok baso, iman taguah ibadat taat, itulah urang ka dipiliah. Sasuai jo hadis Nabi, "Fa alaika bidzatid dini wal khuluq, taribat yaminuk." Hendaklah kamu memilih istri yang baik agama dan akhlaknya, kalaulah tidak demikian, niscaya kamu kecewa. Hadis sahih riwayat Ahmad. Sungguah pun rundiang nan bak kian, ayah saran ayah anjurkan, ambiaklah nan sadang elok, di tangah latak tulang pungguang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, sapanjang tubuah bayang-bayang. Yang sedang-sedang saja, baitu syair lagu dangdut. Kok mato kan iyo condong ka nan rancak, nak, salero tunggang ka nan lamak. Itu wajar sajo, itu manusiawi. Mako carilah nan elok rupo manih dipandang, ubek jariah palarai payah, pamenan mato patang pagi. Tapi usah nan rancak jombang amek, nak, bintang kampus bungo nagari, idola anak mudo-mudo, jangan. Isuak diri yang disesonyo, picayolah ka ayah. Apo sabab? Dek awak manaruah balang maong, tantu sabalik buruang maangguak, tiok lalu tiok mamatiak, urang singgah manjujai juo. Dima ka tahan sangkak timpiang buruang, raso ka lapeh dari tangan. Ibo ayah nasib ang beko nak, tarunguak bak kalah main, makan ati barulam jantuang, gilo bamato ka bulakang. Satantang asa katurunan, caliaklah urang baiak-baiak, kaji ka lampih nan di ateh. Kok lai barasiah di ulunyo, barasiah juo ka muaro. Bapak balang anaknyo kuriak, tibo di cucu rintiak juo. Maliek ranji katurunan itu paralu, nak, paralu. Namun nan dipandang usah bansonyo, bukan tu darah rajo-rajo, turunan lareh angku damang, ndak paralu. Sabab baitu kato ayah, dek awak urang biaso, ayah takuik, ayah kuatir waang dipandang remeh urang. Bak pantun-pantun urang pagurau ko. Basimpang jalan di tembok, tatumbuak di pintu kabun, ka kida ka kampuang Cino. Urang siriah awak karakok, iyo urang lai bana saroman daun, diraso lain juo. Kok dapek mamiliah jodoh nak, usah nan kayo rayo bana. Tapi satingkek beda salisiah, di ateh awak sabanang. Kok lai bagian samo bansaik, bajaso tiok baragiah, tau basyukur jo nan ado. Walau titoron nan balikan, labiah bak lenan nan di urang. Tapi jo nan kayo kumari bedo. Disewokan rumah sapetak, eloklah gudang ranggaeknyo. Dipadianyo mangontrak, kunun pulo mambali rumah, awak lah nyato urang manumpang, raso tajajah lahia batin. Karoklah bini lai saulah, tapi dima batandang ka mintuo, basobok samo pambayan, awak lah kulai kucuik dulu, malangkah tauntok-untok, mangecek bak pitah kusuik. Indak ka naiak panji-panji ang juo. Dibae pulo manjauah, manyisiah dari nan banyak, di sinan mangko tambah parah. Tajarak silaturahmi, kasihan jo anak-anak, inilah korban kasenjangan. Kasimpulannyo nak, si Maya gadih Rambayua, bintang SMA Panyinggahan, bamiang lalok di kasua, sanang di lapiak panjamuran. Satantang jo pandidikan, iyo, andaknyo urang sikola, gadih tadidik tapalajar. Sabab di maso-maso bak kini, kalau lah hanyo tamaik SD konon tak pandai tulih baco, alamaik ka sampik alam deknyo, cangguang di dalam pargaulan. Kok dapek pintak jo pinto, sambah ambau jo antabu, marasai duduak di SMA andaknyo. Kok alah sabateh itu, mudah-mudahan manangkok parabolanyo, indak ka binguang mambele bana. Sungguah pun baitu, Nak, ado ciek nan ka diingek, yaitu jan tinggi sikolahnyo dari awak. Andaknyo satingkek di bawah awak atau sataraf sakadudukan. Nyampang tapaso tinggi juo, usah manyorok jauah bana. Sabab kalau tinggi nan dipimpin dari nan mamimpin, dima wibawa dilatakkan? Nan bak bilah panggiriak basi, baa bana kuaik manggisa, bilah ka tingga bilah juo, tuah taimpik jak dulunyo. Caliaklah ayam baranak itiak. Sajak talua lah diarami, tibo wakatu ditatehkan, bakaja mambawok turun, diaja mancotok-cotok. Sasampai di tapi tabek, anak itiak tajun ka aia, baranang ilia jo mudiak. Ibo awak nasib jo ayam, Nak, mamanggia bakotek-kotek, balari sabaliak kolam, itiak nan tidak acuah lai. Ujuang kato buhua rundiangan. Adopun mamiliah parampuan nan mamanuahi rukun jo syarat untuak jadi pasangan iduik, mustilah mamandang unsur nan anam, yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral, dan agama. Kok indak panuah ka ateh, panuah ka bawah jadi juo, asal jan sirah nilai rapornyo. Misalnyo, indak usah nan rancak baheno bana sabantuak artis Pragawati, tapi usah pulo nan pencuih basagi-sagi, di ma lah sayang sangkuikkan. Hah? Oh, soal katurunan, ndak baa doh, urang biaso kabanyakan. Nan paralu bapaknyo bukan pamaliang, mandeh pun bukan perek, indak pulo asa palasi. Kok ka bansaik, bansaik malah. Tapi usah nan bansaik banyak utang, sahinggo baru sapakan bini awak urang lah antri pamanagiah. Ijan tu. Kok pandidikan pulo, minimal tamaik SMP, satingkek jo sanawiyah. Cukuik lah itu. Sudah itu, akhlak, iko mutlak paralu. Carilah gadih sopan urang saulah, nan tahu baramah tamah, nan paragiah jo pamurah, nan paibo pasidakah, nan panyantun ka urang susah, tapi ikhlas karano Allah. Baa pulo jo agamonyo? Bialah ndak siak bana. Cuman nan limo wakatu ndak tingga. Puaso ibadah wajib, nan sunat banyak saketek tatap takarajokan. Istimewa nan ciek ko nak, rancak labiah dini dari awak. Supayo apo? Supayo takalok lai manjagokan, kok lupo ado ka maingekkan. Sahubungan masalah nan ko nak, ado rumus diagiah Nabi. Kiro-kiro kato baliau dalam bahaso caro awak. Adolah ampek kriteria ciri-ciri istri tauladan. Ma nan ampek? Yaitu apabilo dipandang, hati awak sanang. Apabilo disuruah, nyo capek pai. Apabilo dibari, gadang atinyo. Apabilo tapisah, elok laku. Itu. Sabaliaknyo pulo nak, tando-tando istri cilako. Nan partamo, panampilannyo bantuak cimutu, samak-samak mato mamandang. Badan kumuah, rambuiknyo kusau, bakain ndak sambereh, muko masam suko panggudek, katiaknyo bak bawang patuih. Satu tu. Nan kaduo, kalau disuruah inyo pambantah. Asa dilarang dilangganyo, diajai bantuak rang cadiak. Namuah batangka bakaruak arang, badebat batagang mariah, ciek di awak saribu dinyo. Nan katigo, kandaknyo barapi-api, mamintak tiok sanyanyek, tak paduli di muko urang. Tapi dibarikan nan murah, masak cecek. Diagiah nan maha, tak nyo rajan. Nan gadang indak baraso, nan panjang dicumeehkan, awak talengah disembanyo. Iko nan pangabisan. Nan pangabisan pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, pangkhianat sajiahnyo bana. Diadoan cando saulah, bapurak-purak setia, mesranyo alau rabi. Tibo di baliak pambulakangan, kasiah pindah sayang bapaliang, biliak ditunggu urang lain. Nan bak pantun Nabi Suayan, basaudin anak rang kamang, belok ka Batam pulang pai, di Pasa Banto pamainan. Apo ka tenggang induak samang, disangko oto di garasi, kironyo urang manambangkan. Nah, itulah bunyi pitaruah ayah nak, tantang mamiliah parampuan untuak diambiak ka jadi istri. Nyampang kok timbul partanyaan, baa caro manyalidikinyo? Jawabnyo mudah sajo. Masalah rupo jo rawik badan bisalah dipandang lansuang. Sawajah asa katurunan, kondisi di ekonomi, latar balakang pandidikan, buliah dicari informasi, batanyo kian kamari, basiasek bakeh kawannyo. Tapi soal pribadi pambawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnyo nampak di parangai, caliak kurenah tingkah laku, sinan ka saiah gambarannyo. Kok baitu malah surah ayah, tantu kalian bapandapek, supayo siang nan bak ari, supayo tarang nan bak bulan, nak nyato itam putiahnyo, tantu paja tu digauli bana. Dibaok bakawan nyarek, dipacar bacewek-cewek, barulah dapek dipahami. Kok ampo bia anak tabang boneh, dinaiakkan ka rangkiang, hati nan tidak ragu lai. Sabananyo, nak, soal pacar mamacar ko bapomle istilah lamo, bagandak caro saisuak. Di ati ketek kami urang tuo, samiang haram dak katuju, malah cilako tantangannyo. Sabab apo? Sabab diliek contoh ka nan sudah, nak. Kalau api jo bensin lah barampia, nan ka tidak nyalo tabaka, sulik lah bana manjagonyo, antah di bateh dindiang kaco. Tansano lah iduik manggajolak buyuang. Rumah nyalo kampuang tapanggang, kalam nagari diasoknyo, jangguik ayahang dilalahnyo. Tapi samantang pun baitu, karano dek anak mudo kini batin maja indak paarih, radar lamah amper bakarek, tak paham kieh jo kurenah. Kok itu namonyo to the point, tembak tupai bacokok mariah, silahkan bacewek bapacaran. Apo boleh buat? Tapi awas, jago jarak ingek jo diri, martabat dipaliaro, anak urang disalamaikkan. Kok wakuncar kecek kalian, wajib kunjung pacar kapanjangannyo, atau pai apel di malam minggu, musti tahu aturan lalu lintas, maarati jo rambu-rambu, jan sampai awak kanai tilang. Eloki urang sarumah, sayangi adiak-adiaknyo, muliakan urang gaeknyo, baso-basoi dunsanaknyo. Kecek urang kan alah. Tandonyo arok jo tinaman, siang tarangi di rusuaknyo, pataguah paga bakuliliang, jan lupo jo pupuak kandang. Jikok mota basantai-santai, baoklah duduak di barando. Mangecek maagak-agak, galak usah marahai-rahai, pulang malam jan laruik bana. Nan pangingin kalua rumah, bajalan-jalan rekreasi, musti saizin bapak mandehnyo, batantu kama tujuan, satie sabungkuih, itu wajib tu. Pendeknyo, mukasuik maajuak urang, awak pun ka kanai ajuak. Ingek-ingek tamakan umpan nak. Konolah pulo nan bedonyo, tukang panciang dijujuik ikan, galak garundang mamandangi. Hah? Sopan-sopan dalam bagaua, pantangkan tasingik budi. Paliang cilako anak bujang, lasak tangan tadorong jambo, resek panja kumari awai. Alamaik indak luluih di Tanas nak, drop out kasudahannyo. Picayolah. Ado ciek nan manggamang, nan mahantu-hantu di pikiran. Yaitu dek asik cubo ka cubo. Gilo dirintang hati gadang, hilang tujuan nan usali. Ibarat urang mambali kudo ko nak. Baa urang mambali kudo. Dicubo nan kararanggo, dipakaikan palano sirah lalu diracak ka galanggang. Lari sabalik, duo balik, lah panek kudo balapehkan. Dicakau tangguli anguih, dipasangi paragek bendi, cacek tibo salah batimpo, tingga kudo jo nasibnyo. Disemba pulo nan bacak putiah, dimuek baban di pungguang, dialau malajang bukik. Hek indak, hok pun indak, maluncua sajo bajalan. Kasudahannyo, lah marasai kudo sakandang, kuku caia pungguang malaleh, bulu kusuik ikua lah regek, ulah dek ciluah salah niat, janji mukia jo baliak orong, sumpah bagumam baidokkan. Usah tajadi tu anak, oi. Utang lah nyato tapabuek tu nak, ukum karama lah mananti anak cucu ang pambaianyo. Naudzubillah min zalik. Saketek nak. Taserak ka dipiliah, tacicia ka dijapuik-i. Sawajah umua jo pangkeknyo. Ado bana rumus jo ukurannyo, salisiah umua nan ideal, yaitu saparo ditambah tujuah. Aratinyo, umua padusi nan sadang elok, satangah umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 20, nan padusi andaklah 10 ditambah tujuah, tapeknyo baumua 17. Baitu pun kok marapulai umua 26, anak daro musti saparo dari 26, 13 ditambah tujuah, 20, umua 20, sadang elok. Atau kok kalabiah jan banyak bana, kok kurang jan sampai jauah, nak saimbang kabau jo padati. Tinggi badan pun dikaji pulo, mangko sarasi bapasangan nak elok roman baiak dipandang, jan tinggi padusi dari awak, satidak-tidaknyo beda satampok ataupun samo saukuran. Nah, itulah nak, lah ayah surahkan caro-caronyo, baa manilai rang padusi ko. Cubolah nalarkan jo pikiran, satitiak jadi ka lauik, kok sakapa tolong gunuangkan sado nantun ilmu ayah.